Ütüğü gündən күндү кинигени сөбүлэн аагаачылар. Бүгүн мен Пермякова Марфа Гаврилевна салбан орто сколатын директора сила книги акцияға кыттарга сананны. Онны бүгүн эхияка бөтөр оҕотоояп Михаэля онна бөҕөстөр диэн кинигетин туһунан кепсиякпын баҕарабын. Бу киниге айылгаттан берилибит талаамнаах олонкоһут, сэһинниит, уусалдаҥа учталлаабыт, үлэлии олорбут, саха сиригер көҥүл тустууну пропагандалаабыт Петр Васильевич оҕотоойоп, күүстээх уусалдан күүстээх дьонун туһунан суруйар. Маннаттан бу кинигенеттен мен сөбүлэн урутаахпытым, ону таһынан оттон бу кинигега биһиги аймакпыт, мен бэйэм оттон уусалданнарга даалларга киит болабын. Онно Петухов Семен Андреевич диэн каптаһын сэмэн биһиги таайбыт аҕатын туһунан кепсиякпын баҕарабын. Каптаһын сэмэн оттон мен бэйэтэ тыыннааҕар көстүбэтэҕим. Ол гынан баран кини уола, кыыһа, бу уусалдан даалатыгар билигин олороллор. Отон бэйэлери дааны кепсииллеринен каптаһын сэмэн диэн кырдьык аата даҕаны этерини каптаһын курдук киппэ, көнүң уохтаах, кырың уохтаах гынан баран олус калың киһи эбитеһүү, кини оттон уола бэйэтэ биһиги таайбыт Петухов Семен Семенович даалыга олорор, хомойох иһин кини аҕатын курдук тустук таҕына туох таҕына буолбатаҕа олоннугар төттөрүтүн биһиги таайбыт сэмэн бэйэтэ истеннен, уруһуйдьут, кумааҕанан тигэр, олус үчүгэй асчыт киһи быһыытынан биллэр. Отон бу кинигега бөҕөстөр дьэҥҥэ каптаһын сэмэн суруллубутун оттон биһиги кэнеки оҕолорум лааптарын иин кинне кэпсиир булбутум. Биһиги таайбыт аҕата кырдьыктаҕына олус күүстээх киһибит. Ону биир оттон бу кинигега мие хуруллубут, кини хайда курдук дьоҥҥо бэйэтин күүһүн көрдөрбөккө эре эмискэччэ баҕайытык көрдөрөрүн манна үчүгэй бэйэтик суруйбут оҕотоойоп. Оноттон биир түбэлтени мантан кепсиякпын баҕарабын. Бу каптаһын сэмэн бэйэтэ олус сэмчэ, олус көрсүө, улахан этергэ тылыы кепсээнип сээни хуох киһибит. Оноттон дьоннор дьээбэлээннэр кинини күүһүн көрдөрөрүгэр хоруйан хаажылаллар эбит. Оноттон биирдэр ай даалы маҕаһыыныгар табаар кэлбитэ диэн кэпсээбиттерэ, ол кэпсээнимэ бу кинигеҕа киирэн хылдьар эбит. Ол маҕаһыыҥҥа наһаа элбэх кууллаах бурдуктаар эбие сигин кэлбитигэр дьоннор оттон биирдии куулу иккилии буоланнар эйин туталлар эбит. Онтон бу биһиги таайбыт аҕата каптаһын сэмэн били оҕо күлбүтүн курдук куулу икки өттүгэр кууһан онурут түргэнникке көрөн уохтааҕабит нетир биэһинэр хантыматыр улаханнааҕабит. Ол гынан оннук икки куулу кылымбытынан просто били чэпчигэ баайтыгылан таспытын оттон билиҥҥээҥҥа били үһүйээн кынаннар кэпсиилдэр. Сөп онуттон бу каптаһын сэмэн оттон бэйэтэ уопсанын уусалдан ууһа бэйэтэ наһаа элбээх күүстээх дьондорунан биллэр. Баттажы оноттон бу бэйэм эмиэ бу уусалдаҥҥа даалыга киит булан баран каптаһын сэмэн отон аймаҕа буолан тураммын диэби курдук киииттерэ буолан тураммын оҕолорбор үксүн бу биһиги уусалданнар олус күүстээх дьондорунан аатырбыттарын, оноттон бу таайбыт аҕата бэйэтэ бу кинигеҕа киирэн эмиэ кини туһунан кэпсэммитэ олус кирэхсибиллээх. Онон оттон Петр оҕотоойоп мас Михаэля уонна бөҕөстөр диэн кинигетин хайаан даҕаны аахаргытыгар баҕарабын. Уоноттон биһиги сакабыт сиригэр өссө даҕаны манны кэлбээх күүстээх дьоннор элбии туралларыгар. Үтүү күнүнен сила книги династия кыттабын Дарья Афанасьевна Лугинова диэммин. Мен бу эхияка бу билихиннерер кинигем иебит үерэҕэ диэн Константин Спиридонович онна Пелагея Афанасьевна оҕолоро бу иелеригер анан иебит үерэҕэ диэн кинигени биһирээн аҕабын. Манна оҕолор мактаналлара ийэҕэ таптал бу Пелагея Ивановна алтыспы дьоннар ахтыылара киирэрмин опсайынан биографический кинигелери аагардын сөбүдүүбүн. Онон бу эхияка бу кинигени аагаргыта сүүбэдиибин олоққо киһини сырдыкка керэҕэ ыҥырар угуяр киниге. Кеннике аакпы кинигелер биттен буолар онна бу олоҕум керчиктери диэн Иннокентий Захарович Кривошапкин, Ментайым, Намулуһун краеведа
тастақ ленскай нехилегин намулуһун бачуаттаах олохтоого. Бу тайым олого бекинигага батын үшө баты кустаан ураннаан суруяр. Бәйті байтыллаақ болан бу манны ағыл оран кини кепсирин истер курдук болаачыбын. Онна бу төрүттербин, бу тастаақ сирин отун, бу кинигени ағамын биллим. Олихин бу тайбар инекентин сақалышка мақтанабын. Онна бар жомар бу кинигени мия ағаргытыгар сүбелибин. Үхүс киниген бу Сая Наталья Михайлова алттан сергемден қоғандарын қомурунюга. Бу месүддә үчүгө қоғандардақ поэт суруячы. Онан бу киниген мия ағаргытыгар қоғандары ис дерин солталақтар. Онан болғамтылаққа ақтар кейі өйтүйір. Жа барыгытыгар кинигени ағын, кинигени таптан. Өтө күннен күндө кинигени таптаачылар. Мен Севсева Зинаида Петровна Салбан уянын итәчте сила книги акцияға кыттарга сананным. Татарына муньян тахарбыты Аллах үн тахагачтыра ден кинигени сөбілән ақтым, оны бу кинигени ағаргытыгар сөбелейбин. Манна Аллах үн тахагачтырын арас кемге, ырахан кемге тахагас тахытыр сылжыбы жоннор тустарынан кепсенер. Бу кинигени тоға ақтың дир боллақына Аллах үн тахагачтыргар Салбаңтан сүйбеттен таққа кейі жыбыта, ол ехегер бігеге әйбет Севсев Иосиф Павлович әмесі жыбыта. Өтө күннен. Мен атым Данилова Вероника Викторовна. Салбан орта сколотын педагог организаторынан үлелейбін. Сила книги акцияға кыттабын. Бәйем үс оғылақ болымын астория ағарбын сөбілейбін. Александр Сергеевич Пушкин асторияларыгар улапып болымын бәйем оғылар бар әме ағабын. Қолыбыра бұ, сақалы тылбастамыт Пушкин асториялары ден наға чүйгей кенеге тақсыбыт. Манна Александр Сергеевич 5 асторияты кейрі хыджар. Наға чүйгейдік оғайн тірейхін тардар гына урхуйдамыт. Онна сурул бұбыт. Оғылыр күтігер асторията ағын. Онна түгеннен туханан Общероссийской библиотека күнінен итедік істеннек ағардалейбін. Үтө күнүнен күндү көрөтчүлөр. Мен Ашапкова Анастасия Степановна олохтақ жағылта сүрүнүр специалинен үлейбін. Мен бүгін сила книгиден акция кытта келдим. Мен сөбілән ағар книгем Кустук Николай Лыгунов сәхіне. Бу книгеға сор, тас, тумус, сәрге, норалжама чараңа ден кен бейребілі ұлбыт сәхінлері кейбіттірі. Автор олығы анағаран көрүүтә, Джон Бейкердігер устук сыхыана, ойылғаны долгутарды бу айымнеларга арыллыбыт. Ағатчы кен араңатыгар ананар. Барыгытын кинигені ағын сәрген ден ыңырабын. Онна Общероссийской библиотека күнінен итейдік істінік ағардалейбін.